Everybody, yo, it's name is Killer Cypher. Let's go. Ay. Nang si melo ne si hang no. Nang si melo ne si hang no. Kota do ni ngalo ne kang hon ka jin so. Nang so mi no ting lo, so mi da alo. Nang chini pun bom do ni ke hang no. Me no ka jin so for bro. Nang di epi lang ni bro. No ke ni long si nang du sin lo. La si nang kan lo. Lang nang dia lo so phanda ani ngalo ke hang no de parang ni la so. Alo so ka jin so. Ati ni gitu ko so. Ni de deng ke thang aben lo. Oh nang ngalo ni phat nang ka ke jo alo so. Ni nang le arje ke lang no. Bon ta ni lang dia ni ngalo ke hang no. Ni de deng ke thang ta aben lo ke to ke kang hon ka jin so. Hey, let's go. Hello, hi lo mo ke tangka to mapinan hi lo abe pulo de tata goodbye lo wow nang arde pang barteng din nang se kemen nai lo nang linga lo pang barteng din nang se hello nai lo non ke ne ing do se ka chi so tangka ajo ni nang linga lo se parlo tini lo nang linga lo pili peng ke me ke heng lo do te ke ajo nya lo chok lo nang se ke mi lo ni se heng lo mo nang chini pon bang ko ne ke me ke heng lo ate ting bar be ke plang be ki tu ko so nang se ke mi lo ai ni se heng lo nang ni lo nang so na lo so ay nang na lo yo ay nang se ke me lo ay ni se heng lo trong bút tang ở số bằng bộ yo. Let's go, everybody. Trong bút tang ở số bằng bộ, bút thọt năng trong bộ lilo, chỉ chú tang ở tang nên thọt ta bút thọt năng chính bằng lilo, năng pin năng bua khi bên gì là bua one chỉ phải hero, bảy bạn giờ take lo bua mà chỉ tin có superhero, awe mà tu cha năng fan, mà sắp năng hero, mo năng chỉ chỉ bro, ke me ke heng lo mo ke chỉ cha luôn tên lo năng ta chỉ lo, lông sâu năng si kim min lo, mi si heng no, oh no, năng ke tang cả ra, do obo, tang cả cái hiji cả lo alo, hang alo taxi. Kati so chok lo I am mad ke rak thang lo mo na chi ni bro ni la hanya lan chi ni bro ni lung ti baklang ni de la tak superhero kali te na ku bro yo thank you so much I'm a school of safe for family.